long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. BJP yakar phainai rokno lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP yakar phainai rokno lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra ki. Jai ho. Bubagra ki. Jai. Tipra Motha ki. Jai. Oh, kal pu kete. Acha, kele kal kal kimu toro ke ame. Press media rokno chwng tini o jaga o chini obo Saikar. Saikar under Demsora Kochusora ADC constituency, Setrai ADC village, Saikar para, o jaga o chwng tini 35 family, 108 voters, BJP yakarwi, Bubagrani thansani yapri seka, tai chwng tini oro block president chini Thanga Darlong brother, tai YTF ni president, jotto leaders YTF rok bo tongo, tai chini Setrai VC ni chairman Chandra Reang, borok netritwe chwng tini borokno lamsogwi nahaka, hambai. Chwng je phaimani BJP, CPM hamya saya, haiphano chwng bwskango chini bubagra je bo kam khaimani hamjagwi bini uklogo chwngbo thangna hinoi phaikha ta. Agio bo? Agio BJP party o tongo. Tini ni yagrong bwswk phaikha, bwswk voter phaikha tini? 108. 108. Nini mung khai? Munga Darlong.